Neidio ymlaen i rannau da gyda Twf Swyddi Cymru Plus. Mae menyw ifanc â gwallt melyn a sbectol yn cerdded I mewn I gegin. Mae hi'n gwisgo rhwyd ar ei gwallt a phedog. Capsiwn: Annmarie, dysgwr Twf Swyddi Cymru Plus. Dyma Annmarie, dysgwr ar raglen Twf Swyddi Cymru Plus Llywodraeth Cymru. Gwelwn arwydd ar gyfer cartref preswyl Pembroke Haven a mat wrth y drws sy'n dweud croeso I Pembroke Haven. Mae Annmarie wrth i'n paratoi I goginio crumble afalau, gan gymysgu blawd a stiwio afalau ar y stof. Ar hyn o bryd, mae hi ar leoliad gwaith yng ngartref preswyl Pembroke Haven, ac mae hi'n helpu staff sy'n gweithio yn y gegin. Mae gan Annmarie anhwylder ar y sbectrwm awtistig, ac roedd hi'n ei chael yn anodd I gadw cyswllt llygad a chyfathrebu ag eraill, ac roedd hi'n isel ei hyder. Diolch I gymorth Twf Swyddi Cymru Plus, mae Annmarie wedi datblygu ei sgiliau ac wedi ennill cymwysterau sy'n ymwneud â'i gyrfa ddelfrydol o fod yn gogydd. Mae dyn sy'n gwisgo sbectol yn eistedd mewn ystafell gyfarfod liwgar. Capsiwn: Steve Morris, pencampwr y Gymraeg ar ran darparwr hyfforddiant Annmarie. So mae pobl fel Annmarie yn gallu dod yma I gwella eu sgiliau, I cael cymhwyster falle yn y diwedd, cael profiad allan yn y gweithle, I helpu penderfynu beth wneith hi yn y dyfodol. Mae Annmarie yn paratoi I wneud y crumble afal gan gymysgu blawd a menyn ar gyfer y topyn a'n rhoi'r cynhwysion mewn hambwrdd pobi mawr. Hefyd, fe chafodd gymorth I ddatblygu ei CV, ymarfer mewn cyfweliadau ffug a pharatoi ar gyfer ei chyfweliad yn Pembroke Haven, ac yn y pen draw, cafodd gynnig leoliad gwaith yno. Ond gyda gefnogaeth ychwanegol ei chydweithwyr a thîm y raglen, mae hi bellach yn siarad yn hapus ag aelodau eraill o staff a holl breswylwyr y cartref, ac mae llawer ohonynt yn ffrindiau iddi erbyn hyn. Dwi'n mwynhau gweld y dysgwyr symud ymlaen, falle dod I ni difyg hyder, dim lawer y cymwysterau gyda nhw falle, ond I gweld nhw tyfu yn y swydd a tyfu o'r profiad a sy'n cael swydd yn y dyfodol, mae hynny'n adderchwyd I gweld. Mae Annmarie yn gorffen roi'r topyn ar y crumble cyn ei roi yn y popty. Fel Annmarie, efallai dy fod di nerfus I gamu I fyd gwaith, neu efallai y byddu di'n elwa o gymorth ychwanegol ar gyfer dy angenion di. Os wyt ti'n 16 I 19 oed, gall Twf Swyddi Cymru Plus gynnig hyfforddiant a chymorth wedi teilwra I roi hwb I dy hyder, a dy helpu di I gael gyrfa gyffroes yn y dyfodol. Mae Annmarie yn gwenu. Byddwn ni'n argymell Twf Swyddi Cymru Plus I unrhyw un sydd yn siŵr falle pa gyrfa maen nhw'n cymeryd, beth ma'n gwybod sy'n neud, so dewch I ni a gael sgwrs. Neidio ymlaen I rannau da gyda Twf Swyddi Cymru Plus. Cysyllta a Cymru'n gweithio am fwy o wybodaeth.